Tam sim no peb los yuav zeb ho na, peb tuaj tshoob rau nram lub zos Thoom Tub ces peb los yuav zeb ho thiab yuav riam lawm, yuav zeb ho yuav riam puag pem zos puag pem no na. Ntau tiag tiag, phab hauv no rau tod peb thaum dawb txhawb dawb txhua txhua hauv no ces zeb ho xwb, ob thaum saum no peb thaum saum no yog riam nkaus xwb. Ntau tas siab li. Ntau kawg li na. Ntau kawg, cov no zoo txuas zoo nyuj kawg cov riam no. Cov riam no zoo coj txuas zoo nyuj kawg, cov riam tob paum twm na. Tus nqi nws sau no na, ib xees 70. Zeb ho ntau tiag, cov loj cov me muaj txhua nrho na. Ntawm no Pais ntag. Kuv, BC One es kuv muaj kawg cas. Kuv muaj 50 no li, txiv koj muab rau txiv Tooj kiag. Lawv cov no, ib lub no, no na, tus nqi na yom, cov loj tom no tus nqi yog li ntawm no na, lub no yog 3 xees, lub tom ntej no yog 2 xees 9, ho riam los yeej yog kim kawg thiab na, cov no ces yog 3 xees 50. Cov saum no yog 2 xees 20, cov saud yog cov loj tab sis mas cov saud yog cov tsis tshua zoo ces pheej yig. Cov no riam zoo ces kim na. Peb sab peb teb chaws ces tsis muaj zeb ho li ces sawv daws kuj los npaj yuav zeb ho ntawm no. Ces peb sab teb chaws nrad mas muaj pob zeb tab pob zeb ho riam tsis ntse na. Yuav ib lub txiv zeb. Ib lub no ces yeej yog 20 90 phav. Cov riam no zoo tsuas zaub nyuj kawg, coj tsuas zaub nyuj mas ntxim tus mas nees xwb. Saib cov me sab tom no seb puas, saib cov me no seb. Kuv mam ua rau koj xwb. Ib pliag kuv ua rau koj. Kuj zoo. No na, ib leeg yuav ib lub rau pem tsheb pem no na.